Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu rabbana annaka antallahu la ilaha illa anta. Ba'asta Muhammadar Rasula basyiran wa nasira. Qauluhul fasl wa hukmul adl wa sunnatihir rusyd wa huwa bil mu'minina raufur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Aba Bakar. Assalamu alaika ya Taha. Assalamu alaika ya Yasin. Assalamu alaika ya khatamun nabiyyin wal mursalin. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah yang kami muliakan, kami ta'zimi, kita doakan bersama Ayahanda selaku Ketua Baznas Kabupaten Sidrap, Kabupaten Pinrang, kita doakan semoga beliau diberikan keberkahan umur. Amanah yang beliau emban itu tidak mudah, karena sembilan, delapan asnaf ada di pundak beliau. Yang kami muliakan, alena to malebbita Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang kami muliakan, Bapak yang terhormat anggota DPRD Kabupaten Pinrang, yang alhamdulillah beliau hadir bersama kita, tumpuan harapan masyarakat untuk pembangunan Kabupaten Pinrang, termasuk juga di pundak beliau. Seluruh para alim, para ulama, para tokoh masyarakat, pejabat pemerintah di tengah-tengah kita hadir, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, seluruh para imam, petugas syara, ibu-ibu majelis taklim, dan terkhusus istri saya tercinta, baru lama baru ikut. Dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kami terkhusus mengucapkan jazakumullah khairan katsiran kepada seluruh panitia pelaksana, terutama yang sudah menghubungi berbolak-balik. Iya, mello lisu di WA, karena biasa jarang saya balas, Pak. Karena biasa di WA itu sampai 300 chat, saya belum sempat balas semuanya. Karena saya ndak punya tim, ndak sama yang ustaz yang punya tim itu biasa ada yang balas khusus, kalau saya ndak. Itu semua langsung ke pribadi. Iya wenniewe de' to mammauli, tapi mammauluki. Iya, Pak, iya ko mauli tu wettu jajinna mi Nabitta iperingati. Iya ko maulud, Nabitta memang toha iperingati kehadiranna. Iyatu ampai idi Ogie, tau panrita Ogie, de nengka nakkeda peringatan maulid, makkedai mammaulu. Jadi degaga batasanna. Iyako maulid siulemmi, Rabiul Awal mi bawang. Iyako maulud, 12 bulan. Iyanatu ampai tuli mammaulu tu idi tomatoatta, lette bola barui, mabbarasanji, mammaulu iyatu. Karena memperingati kehadirannya Rasulullah. Botting paru, tudang botting essoe, mabbarasanji wenninna. Kan makkiro, melli oto baru, mabbarasanji toi. Melo inno galungnge, mabbarasanji, mappatetto bolai, mabbarasanji. Magai engka haddese'na Nabitta, haddese essa, Bukhari Muslim. Makkedai Nabitta, de nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de namaladde matanre pappojinna lokko ria dibanding yang lainnya. Iyanatu ampai sininna agagae meloe najama, napammulai maneng nasibawai barasanji. Apa mitaui narekko de napura irampe asenna Nabitta, kemudian dia menggunakan benda yang dia miliki. Okkuitu akkattana. Iyanaro barakka'na nabbarasanji tauwe. Tapi mega tau pasalai. Namo iya mammaulu'e mega to tau pasalai. Engka makkeda iyatu tau mammaulu'e tau tama ranaka. Tapi de to gaga okkoe. Ha? Engka metto haddese'na, Bu. De aja tappangewang. Kullu muhdatsatun bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin finnar. Sininna anu de'e nengka napakengkai Nabitta naijama, iyanatu tau pusa. Yaseng dalalah. Naiya tau pusae tu, okkui naraka tama. Jadi iyatu tau de'e nammaulu, mitau ladde tu tama ranaka. Tapi iyaro tau mammaulu'e, tau macinna ladde tama suruga. Iya. Jadi iyako engka tau de nammaulu tu mitau ittama ranaka. Tapi iyatu tau mammaulu'e tau melo tama suruga. Iya, mudah-mudahan siruntu manemmui matu. Iya. Jadi iyaro idi de talao mammaulu, nasaba mitauki tama ranaka, aja natammaulu, apa itu ko mammauluki, mesaki tama ranaka. Iyopi ro tau mammaulu e, tau macinna tama suruga, ya ammaulu laloki, aja na de tammaulu, apa ko mammauluki, mudah-mudahan napasiruntui Puang Allah Taala akkattata, napatamaki suruga. Jadi itu kuncinya. Makkuiye. Iya maulid e atau maulud, Pak, degaga hukumna. Dada. Itu takdir. Kita coba kira. Maulid waktu lahir, 12 Rabiul Awal. Iya ko wettu ajajiangeng, degaga hukumna. Itu takdir. Napattentui Puang Allah Ta'ala Nabitta lahir pada hari Senin, tanggal 12 Rabiul Awal. Puang Allah Ta'ala pattentui, itu ndak ada hukumnya. Itu ditakdirkan. Iya ko iperingatiwi iyaro, tergantung nanti hukumnya apa. Pada lona, iya mi e atau HP. Iyatu HP we degaga hukumna. Tapi iya ko ipakei magguru, mangkalinga carama, ipakei mangaji, wedding mancaji wajib nasaba fungsinna. Tapi iya ko ipakei massobis, harang karena fungsinya. Jadi HP tidak ada hukumnya, tapi nanti difungsikan baru lahir hukum. Pada iya botolo, botol minuman tidak ada hukumnya, tapi iya ku iliseri hamar, anggoro, minuman yang memabukkan, kemudian ipake minum, maka dia haram, nasaba fungsinna. Tapi kalau diisi air zamzam kemudian kita minum, maka dia menjadi sunnah karena fungsinya. Pada pisoe, degaga fungsinna, degaga hukumna. Itu takdir. Tapi iya ko napakei tauwe maggere allong olokolo Idul Kurban, maka dia menjadi sunnah karena dipakai menyembelih ibadah sunnah. Tapi iya ku ipake mancangi tau sogie niala dina dibegal, maka dia menjadi haram. Pisau tidak ada hukum, tapi ketika difungsikan, berubah hukumnya. Makko mati mammaulu'e. Iya ko loki mangkalinga pangaji, massidekka, silaturahmi, mangkalinga ceramah, kemudian makan-makan, maka dia menjadi sunnah. Tapi iya ko loki mallagai tello, ilejja'ni anrewe, marukkani, dena nameta akkatoro, maccaramai te, mangaji te, natuli mannenna, maka dia menjadi haram karena perbuatannya. Maulidnya tidak bisa dihukumi, tapi perbuatan yang melahirkan hukum. Idi mani. Ya, ko lomi mangkalinga ceramah atau massidekka, nappa mangkalinga pangaji silaturahmi, lolongengngi appalang. Tapi ko meki lao mallagai tello, idi mani. Makanya mammaulu asli, mammaulu maulu palessu iyatu. Kega sa mammaulu maulu, tau matoa mallagai tello. Meka mitai matu nulle geppereng. Ini kuncinya. Tadi isaksikangngi engka dua tellu silessureng selletta tarima bantuan dari Basnas. De memettotu nulle Basnas kaper manengngi memberikan bantuan. Hanya diacak dan dipilih yang paling berhak. Itu pun harus sesuai dengan data. Jaji aja tasalahkangngi alena gurutta ketua Basnas narekko takko tidak sesuai, karena dia menerima hanya data. Iya. Makkuiye, dua agaga okko negarata mesti jala duai. Nomoro siddi sekke, nomoro dua pajak. Iyako sekke, tauwe newai. Iyako pajak, infrastruktur. Iya. Jadi, iyako meki makanja laletta tu, de tu napole okko Basnas, pole okki pajak. Iya, meki ipakanjaki pangairatta, de tu napole okko sekke, pole okko mi pajak. Pajak dipungut sebagai iuran untuk negara. Sedangkan zakat dari orang kaya untuk orang miskin. Tapi iya tosi sekke'e, semua orang pakai. Anu, pajak'e, semua. Makanya ko mabbangungi pemerintah, aja takkada tania bupatimu menre aja mola iya lalengnge, de nawedding. Punggawaku mi makkibbuai. De gaga. Namo tania bupatitta, tola tu iyaro lalengnge. Itu. Makanya aja lalo tasisala-sala gara-gara pemilihan. Iya. Ya, maderri tu, Pak, magampang. Iya ko tim sukses si mappangewang, wajar. Nasaba memang kega tau naruntuk. Iya ko papparoye e mappangewang, wajar. Nasaba melo ilolongeng paroye. Iya ku idi rakyat biasa e mappangewang, bonyo bawammi. Itu sakkadaga ilolongeng. Iya, ya kan begitu. Nanrei api bali bolata, niga melo turungiki. Iya ko Pak Gubernur tatajeng, cappu bolata depi ga lettu. Kan begitu. Ne tania bali bolata, tapakanjaki sia maketta. Aja na gara-gara pemilihan nasisalaki aja, tagadaikan tu agamata. Makkasolaki tu. Apalagi iyaro pamimpingnge to maupa moko nalejjai kampotta ko pura ipitte. Iya mo maegai maka tanre kalepa'na tarakka ko tu namakkampanye sisenna menre narapa kacana de natabbukka. De to gaga ko de gaga. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Jadi, okko loki mammaulu, meloki tu malai ampe kedo malebbina Nabitta niala pakkawaru ri wanua lino. Nawedding mancaji boko temmawari ressu ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Makkuiye. Degaga tau ijaming pammulang bukkai pintunna suruga kecuali Nabitta. Tapi alena to paccappureng tutu'i pintunna suruga. Biasaki mita patterapel jamaah haji, patterapel umrah. De'ga cau yoloi engka ko bandarae, de'ga cau paccappurengngi menre ko pesawa'e. Apa naurusu manengngi jamaahna, makanja maneng pitudanna nappa menre. Makkototu Nabitta. Pertama membuka pintu surga, tapi terakhir karena umatnya dia berbolak-balik ke dalam neraka mengambil itu. Itu Nabitta. Bahkan, wettunna engka malakul maut melo muddu'i nyawana Nabitta, tudang okko sideppena Nabitta. Pelan-pelan malakul maut itu mencabut. Narasakangngi Nabitta peddina wettunna melo massarang ruhna sibawa watakkalena. Aga naseng Nabitta, "Eh, malakul maut, makko memegga peddina narekko meloi mate tauwe untuk ummakku, makkotoga peddina kasi'e?" Aga naseng malakul maut, "He Muhammad, inilah yang paling lembut. De'na gaga cau lomo iya bateku he. Iya ko ummakmu ai. Iya sittaka bawammi." Pada mui ko Pak Bupati tama rumah sakit, isappuru-sappuru jolo, nappa isonti palolo-lolo. Iya ko parema la iyatto doka ba. Makko lebba toni ro malakul maut ro. Makkeda, "Iyana paling malomo Muhammad." Tetti wae matanna Nabitta. "We, peddi patu pale ummakku ko makkoi." Uwillaui malakul maut. Weddigga arillauang riolona Puang Allah Ta'ala. Sininna peddina amateangengnge suroni Puang Allah Ta'ala pasipulungngi nalengnga, naiya tottonrengngi, naseng Nabitta. Aja gaga mutarongengngi untuk ummakku supaya dia tidak merasakan sakit. Itu permintaannya Rasulullah yang terakhir. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ya Muhammad, tidak ada kematian, tidak ada sakaratnya. Tapi untuk umatmu itu menjadi rahmat. Kematiannya dengan sakaratnya itu adalah penghapus dosa." Iya. Jadi, iya ko engka imang ipamadang, namettetta ipamadang, pura sissika, mammekko si aja takkeda imang cilaka. Aja. Itu karena penghapusan dosa di hadapan Allah. Ipaccingi memenni. Iya ko engka paboto tennang-tennang namate, sanre-sanremi nalaba, aja takkeda salama i pabotoe. Laiyaleng memenni bonusna, lai matterrui mani matu lai balender okko suruga. Makkoitu. Jadi aja titai paccappurenna iyaro, nasaba engka pammase okkoro. Nappani upasengngi. Aja tacapai dosae namo mani maga denni'na. Tapi aja to tapettu rennu pole ri sininna amala'ta sibawa dosata, namo mani maga rajanna. Magai, duami hukum. Iyako naitaki Puang Allah Ta'ala nasibawai pandangan pammase, namo siaga eganna dosata naddampengeng manetto. Tapi iyako naitaki Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata tette'ki laiadili. Itu kuncinya. Jadi, iyako pammasena Puang Allah Ta'ala napake, nalengngi, namo maga rajanna dosata. Aja takkeda maga, mo maga rajanna, ko pammasena Puang Allah Ta'ala napake mitaki, maka pasti diampuni semuanya. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Inna rahmati taglibu ghadabi." Iya pammaseku, yase'i naiya caiku. Tapi narekko naitai Puang Allah Ta'ala dengan pandangan keadilannya, namo maga denni'na dosata, tette'ki laiwala. Itu kuncinya. Jaji aja takkeda dosa biccu, aja takkeda dosa loppo. Namo dosa loppo ko pammase molai tassussu, namo dosa biccu ko keadilan molai tette'ki laihukum. Makanya engka tau didi palapa karoma nassillikeng isi 500 i tau tertunda tama suruga. Polei manre daging unta ko bolana sahaba'na, narewe dare'na tae nola. Nengka daging unta tassilli okko isinna maggoro'e, leppangngi seppi didi palapa karomana tae nappa nassillikeng isi. 500 i tau tertunda tama suruga gara-gara iyaro. Maga paidi yala bawa cappa lokana tauwe. Lao pasae maccoba lasse cia paja. Jeppu canggore tassikarau. Tapi de to gaga koe. Engka. Iya ko to lao pasae na to melo maccoba, de nawedding yalang ale. Itu ndak boleh. Iya ko makkeda iya wedding ga icoba, iya ko makkeda wedding, tapappala i limatta, alena pejeppurengngi, iya tu yaseng hallala. Magai? De meto nawedding, de nawedding yalang alewe tu. Kecuali iyaro paccobana nabagei, engka metto napassala khusus nacoba tauwe. Engka to khusus nabalu. Iya ko de naterpisah, mesti alena pejeppurengngi nappa hallala. De nawedding idi jeppurengngi aleta. Megani masessa. Makanya, satu-satunya orang yang bisa memberi syafaat langsung itu Nabitta. Magai, Pak? Dua alasanna. Nomoro siddi, nasaba Nabitta diwajibkan sholat tahajud. Iya. Nasaba wajibna sempajang tahajud ko Nabitta, maka itu jalur syafaat. Pertama. Yang kedua, satu-satunya nabi yang punya otoritas ibadah itu cuma Rasulullah. Makanya Nabi Ibrahim itu ko perintahna Puang Allah Ta'ala langsung turun. Ndak ada cabangnya. Iya ko Nabi Musa, pole Puang Allah Ta'ala, "Wa kallamallahu Musa taklima," langsung turun dari Allah, Musa, Musa langsung. Iya de na taccabang. Iya Nabitta kan taccabang. Salat wajib, engka sempajang sunnah. Haji wajib, engka umrah sunnah. Zakat wajib, ada sedekah sunnah. Kemudian puasa wajib, ada puasa sunnah. Syahadat wajib, ada sholawat yang sunnah. Magi na tabbagi dua, ibadah wajib, lari lokki pammasewe. Ibadah sunnah, itulah yang lari ke syafaat. Itu jalurnya syafaat. Makanya tabbagi dua tu. Makanya ko sempajang parellu, aja tasappa appalanna, nasaba jalur pammase, de niteppu appalanna tu. De tu ga makkeda nigi-nigi massempajang loro, makko appalanna, de gaga. Sempajang sunna'na mi loro iteppu. Gitu. "Man shalla arba raka qabla wa ba'da dhuhri faqad haramul jasadi ila nira." Nigi-nigi massempajang sunna patanrakai yolona loroe, patanrakangi monrina loroe, laiharangengi nagessa api naraka watakkalena. "Raka'atanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunna subuh, masero lebbi na iya lino lolo lise, tania sempajang subuh napau, sempajang sunna'na mi. Magai? Nasaba iya waji'e jalur pammase, aja tabbicara pahala. Puasa wajib, jangan tanyakan pahalanya. Nanti Allah yang memberikan, nasaba jalur rahmat. Makanya engka wanita WTS, asu madekka mi napinung, naijami tama suruga. Aja tita iyaro makkeda, wae mi nabbereng, pammase napake Puang Allah Ta'ala mitai. Di situ kuncinya. Iyanatu ampai tau panritae, Pak, ko memang sempajang, agi-agi mena pigau, aga naseng, "Ilahi anta maksudi." Idi mi Puang wakkattai. "Wa ridhaka anta matlubi," pammaseta mi Puang maladde uharapkan. "Wa atini mahabbataka wa ma'rifataka." Itu kan diminta. Iya. Aja jolo na iyaro teppero makkeda pakanjaki, akkattamu jolo massempajang. Iya ko suruga mi nacinnai nassempajang, makkeda tau panritae maka nadodong. Iya ko bidadari mi nacinnai nassempajang, madodong iyatu. Apa iya naraka, suruga, bidadari, anu nakkibbuami Puang Allah Ta'ala, makhluk mato, tunduk mato ko Puang Allah Ta'ala. Mestinya lari ke Allah, aja na suruga, aja na naraka, nasaba hadiah mi iyaro. Iyako namaseiko, pasti ko ko surugana. Iyako de namaseiko, naraka monro ittama. Kamakiro, jadi illauwi pammasena, leppa'no pole naraka, yalenno suruga. Aja na munawa-nawai iyaro hadiae, iya bawang na malekko hadiae munawa-nawai he. Iyanaro nakkeda, "Ilahi anta maksudi wa ridhaka anta matlubi." Iya. Jadi itu kuncinya. Jadi mega, Pak, mega tu tau salah paham, Pak. Nasaba napasalai pattarekae, nasaba pattarekae matoje salah-salah, apa de to najelaskan. Makkeda bami makkadda ruttu mubella linromu de gamu lolong akko de missengngi ise'na sempajang. Senna tenaga ise'na nasaya guru jolo. Padahal namole na de to nappu. Rata-rata itu tau makkeda makkadda ruttu mubella linromu de gamu lolong, rata-rata tau de nassempajang, melo bisa papoli. Iya, iko gurutta Kali Sidenreng maponco bacana. Ko engka tau makkeda makkadda ruttu mubella linromu de gamu lolong, podangi makkeda tania gapi palolong ko engka na bellang. Itu gurutta itu. Nappa parinsi'na itimbang makapaena tanri timbang anu de. Iya ko engka mujama engka itajeng, iya ko de ga mujama de ga itajeng. Iya ko de ga mujama bettami makko. Iya poko engka mappangoloang. Itu aja kuncinya. Yang penting makkeda tajamai. Cuma memang ibadah wajib ada sunnah. Iya ibadah sunnah de ga batasanna, idi mani siagi-siagi. Iya ibadah wajib ditetapkan nasaba magai. Makkeda Puang Allah Ta'ala. Ini kuncinya sebenarnya. Sininna atakku, anreko sepuasnya yang halal. Anre. Tapi engka wettu aja muanre. Kega? Ramadan. Appuasa. Supaya kau tunduk di situ. Makkeda Puang Allah Ta'ala, dalam satu pekan, walekko wettu bertebaran di muka bumi. Jokka ko sappa dalle halala. Tapi engka siddi esso, aggangkulleangengngi muengka hadere ko masigi itu sholat Jumat. Anre manengngi sininna pappedalle engkae walekko halala'e. Pokokna anrei, alai iye, alai iye, alai iye. Tapi mesti engka wettu de muanrei, tapi abbereko, appanreko. Itulah zakat. Mesti itu, Pak. Jadi tanda orang yang tunduk itu. Makanya itu sakka eta passu laloi. Makanja apa se nawita tekko biasa laloku. Weh, maka kanja. Na 5 mi persen. De na mega. 5 persen, Pak, Bu. Aja tallupa iyaro, kewajiban itu. Sakka, wakka, sekke, rakka. Sicawekang itu. Magi na to makkamaja sakka, de tulle missengngi dalle'ta tattamba, ko de takkamaja sakka. De tulle missengngi. Iya ko passidakkami, de gaga batasanna. Idi mani sia-siami passu. Tapi iya ko sakka, pasti kita tahu. Iya ko iya taungnge mappassu sakka ki 1 juta, na tau pema 2 juta, berarti 100 persen dalle'ta natambaiangngi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Apa iya na de takkamaja sakka, de tulle missengngi. Makanya kamaja sakka ki. Iyaro galungnge ka magampang. Apa iya tu sakka e, Pak, ko makanja, insya Allah. De na to masessa maggalung. Iya mi ko de na makanja sakka e, hais. Engka mato tu passinga sakka, balao. Balesu. De, iya na iya massinga, maderri lattu pi tauwe de na belo. Cappu pi na paja. Iya, apa de tabberengngi. Iya. Padami imatta ko masigi e, Pak. Aja na je naggalu pu imang. Masigi e nanurusu. Iyaro idi paggalungnge tettoka banni ati taniakangngi ko to melo mappano ase. Eh, Puang, tapassalamakangnga. Matu ko menre imang minasaka malengngi resa pu imang sekaru pattola bala. Insya Allah millau dongi itu. Na iya ko 50 paggalu, na 50 tu karu na dupa pu imang.